Ningduk abirta ningkan isi arta Klerso Karlitang Chesong Terang kopi koson pen ne Langtuk along lang kejang pen ajok apran damjui. Pini niphai 14 arni Matijong achiklo 21 number Borjan constituency angkang lapen Dillai Police Station keparlo Upper Hatoka arong amekar Porom Terang lapen Mirklar Rongpipi atum asopo Karlitang Chesong Terang kedamtang niphai 12 arni anarlo porphai 11 apor malom kopi koson asopo chetheklongledet ajok chiribom ta longledetsi manghu pronglo. Lasonsi hem adung alangtuk along tame ri kuruksi longponlo. Tongsekot pen Dimapur Hospital along cheponlo, bonta tovar kememepik ajok hospital an kele doctor atum nangpachinidun ke avelo pusi than pachinidunlo. Lasi Karlitang Chesong Terang api apo lapen adon arap atum ningduk alam pherangke aphan nangpachini. Birta pangdak tha pu nangchiningriponlo. Athe rong arlo anke kemesen kejun alang kave lapen tovar mesen kave ajoksi lapuson kesung phonanglo. Lasi prapjin pen kethe keding atum nanglangpon tha pusi nangchiningridun. Ningduk meme anpin Karlitang Chesong Terang alang nonhet pirthe kevang pen ako puthot chomreng me kedam thu nangke ningdukpik an. Tangte labangso ring kave tovar khengno ajoine pensi la nangli su abangke apran dam-ikjuilo di. Kalang. Tangte nangli labangso aputhak sorkar aphan nangli pi puji mane nanglitum lahai lang nangpipe pusi pu ma tovar nangmesen ave pu. Tovar hai pusi pu ma. An abangke neli ta lang abangke ta nangke pu. Asa o sitame la tovar na abang jongsi pakalo pulote la bai ningthe muchotlo athe te nonsi iphrang ke keding lang joni su tame aphan ta matha dun nangkok nanglang non isomar atum aphan an tame, anke tovar jongsi mesen te kepon kedam tame asap o avor sai mesenpo mati. Anke la lang ta mo pajo pajo te nangpipo, nangpi nangpo he labangke tame men pule nangpitongle te tame men ke la tovar abang bonai pi nangpo. La-anlo pulote neli the, nening the muchotlo. Keso ke-un-e tame men ke lasi chepon paphrangji. Tovar si paphrang nangji. Puat tovar, puat tovar tame nahok pen le pon sitame tovar abang mesen nangpo lalo. Ning ke alam abangke an an ningje thekthedetlo ta la tovar abang e pame pitha pulo sorkar atum sitame atovar heno ongchot jo. Lasi la-an avelo. Jo, non neli kesung nangkok ke lapu henlo. Neli su sitame ring ko lahai kave ajoine pensi chutung power power lo, ma lahai so pukhuri alongsi jangdunlo, lapen oso amen abangke Chesong Terang. Lapen neli lahai keduk kesung ajoine pen masi neli ke non puta jo pon avelo. Si nanglitum sitame alosi sorkar atum ta nangkerapji aphan abangke non ke ring isi abangke nang-elo asonte ring do asonte laso su chichidetji ke. Ring tovar. Ring tovar he lahai ke kesiksak ajoine pen masi pu chutung power power ma oso abang pune pune vever rok ma jangdunlo, lapen amen abangke lahenlo Chesong Teron lo. Te laso Chesong Terang lo. Laso oso ningkan ko-an bak dopo? Ningkan hini. Ningkan hini ave chot. Oh, oso abang ningkan hini arta lo. Ante la koson pensi kachopho longpo lo laso oso non? Laso oso abangke lapulo juibom juibom dambom ma. Apai abang sok rot bomlo masi ala oso abangke pu vever rok ata ma jangdunlo. Tangte labangso oso aphan nanglitum la jangdet pen ulai dun phil pen nangtum pini son Medicare along song kepon son klemlo ma? Dimapur si pon. Dimapur ponlo, asilip ta nangpenelo, certificate pulo ne, kopilo ne, anta chichininedetlo, netum ta manghu mangramlo, papon tong thekthedetlo lasi jo la. Henlo jo hadak pen nangkelodun abangke Dimapur kithidam asilip nangkelodunlo. Lasi a-oso kopune kopune apai apo aphi aphu abha langno ajoinelo. Hala tovar kepon kedam ta siksak chetlo. Lasi non abangke jo lang ta kave ajoinelo hem hidi sok erot pu ma. Apai atum along juidunbom, juidunbomlo, apai atum along kejuidun amat. Apai ta sok erot chelangdetlo, amat kosonne laso oso kopi abha, kopi kopai kelangno lone. Amat ring along abangke, pukhuri along abangke jang amlutlo. Amat ke laso ka-olai dam po ke ta theklongle reklo he chiri damlo, dak lo ribom ribomlo chetheklongle amat ke damjuilo. Amat ke kosonne aphi abang pukhuri along langthu ma pukhuri along dokoklo, amat ke a-oso ke aphi ka-olai pen ta langdunlo, lang ta putingdunlo pu. Pini lo abang mithe ta pu berdunlo amat koson ne rengredetlo ma arut kame pu mondir chiponlo, mondir pen ta hadak civil along anta, Dimapur civil along anta chiponlo he. Lasi dak tame un-edetlo koson ne bhaigo kelangno ajoine ma jo la non neli su atum ke abang ke nangtekang buplo lasi aphi aphu atum aphan an tame jo neli ta lam ningje thekthe setame asing ton ikok le. Neli sulo ne sopi aso lo. Dak abang ke ne isi matha te nepo nepa Terangpi ne ta. Lasi nepo nepa tame ne ta ne osa le he. Pu ne sopi pondetlo pu ne osa le he lasi. Kopulang latum ta bhaigo langnolo chichininedetlo. Lasi la alam abang an an thekthe tame kopu pu ne koson son ne tovar kehelo ajoine tovar keheno ajoine ma jo. Thek unlok ma chijinso duklo. Lasi ke ningkan oso ta ningkan hini plengple lang. Lasi dak ning ta kedo ta ningkan isi ta avelang ho. Ningkan isi ta avelang ho dak nelitum along loksi kedo, Tokbi hem loksi kedolo ho dak kedo pen hem chedampo, ehem arbung arphe chedampo ma dak chevang nang tereklo pining hidi kachoklem ajoine ma jo kopu pu ne koson son ne chichininedetlo. Aso hidi keklem ajoine ma aso abang apran dambinlo.